Un gi mi na Jakobus 1 vers 1. Jakobus 1 vers 1. Un kari den sma, den brada nanga sisa fu unu dya na Mungo. Un kon sori den a wortu. Want al di tijd, al di tijd, efu nownow de mi taki mi taigi den brada nanga sisa fu mi dya. Efu mi taigi den taki tamara, wan homo team o kon hori wan show dya, ala man o de tegen. Den man o bari faya bon. Wi o bron den homo. Efu mi taigi unu taki tamara, wan homo o kon hori wan show dya, den man o taki faya bon. Ma wi e meki den man e tyari wan fluku kon dya na Mungo. Wi e meki den man tyari wan fluku kon dya na Mungo. Yu grabu toch? Wan fluku san de tegen Gado. Yu grabu toch? Dati wi e laten toe. A de even takru leki te wan homo bo kon hori wan show dya. A de even takru. Leisi. Jakobus 1 vers 1. Leisi. A buku fu Jakobus, hoofdstuk 1 vers 1. Jakobus, wan dinari fu Gado nanga Masra Yesus Kristus, gi den 12 famiri disi panya na grontapu, odi. Masra Gado e taki gi den 12 famiri disi panya na heri grontapu. Heri grontapu, fa den man panya na heri grontapu? Door katibo, slavernij. Di Gado seni den blakaman nanga den ingi go ini katibo. Gi mi Deuteronomium 4 vers 27. Di Masra Gado panya den go ini katibo. Sanede? Omdat den ben sondu against Masra Gado. Den ben sondu against Masra Gado. Now Gado e seni den profeiti fu en kon fu kon leri unu, fu taigi unu fu drai un libi. Leisi. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 4 vers 27. Èn Masra sa panya unu na mindri fu den nasi, èn unu disi de tan abra sa de weiniki na mindri fu den heiden, pe Masra sa tyari unu go. Pe Masra seni unu go, a panya unu, a panya unu na mindri fu den heiden. Now den heiden e kon nanga konirai na unu tapu. Den man e kon nanga kerki, nep kerki, den man e kon nanga ala sortu afkodrei. Wan fu den afkodrei na a doti fisti tyobo Kerst. A Kerst a no fu Gado. Yu grabu toch? A doti fisti tyobo Kerst a no fu Gado. Want wan lo man e bereid den man srefi voor fu vier a doti fisti tyobo Kerst a no fu Gado. Yu grabu toch? Dati wi e kon taigi yu fu taki luku no. Efu mi taigi unu taki wan man bo kon hori wan homo show dya, un bo bari faya bon. Ma wi o libi den man, meki den man kon poti wan doti fisti kerstboom dya. Yu grabu toch? Wan sani san na wan fluku gi mi ini Masra Gado, wan afkodrei. Wan afkodrei. Dati na ini Masra Gado ai. Wi e libi den man. Wan no wan man no man bewijs yu taki a rommel dati na fu Gado. Want a no fu Gado, na fu didibri. Kerst na fu didibri. Dati wi e kon sori yu. Yu grabu toch? Gi mi Yesaya 58 vers 1. Wi o kon sori yu fu taki efu mi taigi yu taki wantu homo bo kon hori wan show dya, ala man bo bari faya bon. Ma wi o libi a doti fisti tya a kerstboom dati. No wan man no man sori yu taki a de ini a Bijbel taki Gado taki yu poti wan kerstboom ini yu oso. Leisi. A buku fu Yesaya, hoofdstuk 58 vers 1. Bari tranga, no hori baka, opo yu stem leki wan trompeti, èn sori mi pipel den ogridu, èn da oso fu Yakob den sondu. Masra Gado taki bari tranga, èn sori mi pipel den ogridu. Anders gezegd, sori den blakaman nanga den ingi den ogridu. Nownow de, foto e bari alarm fu taki 25, 25 gevallen fu aids per maand. 25 gevallen fu aids per maand. Dan un bigin e denki kba taki no wan kerki, no wan tra folku o sori unu fu taki brada, efu un no hori den komanderi fu Masra Gado, wi o dede nanga aids, syfilis, herpes. Dan wan yeye fasi fu de fa wi o dede tu, den doti fisti fesa fu grontapu san wi e firi. Yu grabu toch? Leisi en baka. Leisi en tyuso moro. A buku fu Yesaya, hoofdstuk 58 vers 1. Bari tranga, no hori baka. Opo yu stem leki wan trompeti, èn sori mi pipel den ogridu, èn da oso fu Yakob den sondu. Yere san Masra Gado taki, yu mus sori den pipel. Sori mi pipel den ogridu. Sori Yakob, noso Israel, den ogridu. Sori den. a doti fisti dyombo Kerst, a no fu Gado. A no fu Gado. Sori den tak' efu den no trow nanga den wefi, densrefi o siki. Densrefi o siki. Gi mi a sani. A wet fu Masra de sondro fowtu. A wet, Psalm. A wet fu Masra Gado de sondro fowtu. Kon sori yu tak' a wet fu Masra Gado kan sori tak' efu yu trow nanga yu frow, yu kan voorkom fu druk den cijfers, yu kan druk den cijfers go na gron. Want 25 aidsgevallen per maand, a furu, mi brada. A furu, mi sisa. Fa yu o stop en? Te yu e hori den wet fu Masra Gado. Leisi. A buku fu Psalm, hoofdstuk 19, vers 8. A wet fu Masra de sondro fowtu. Yere san Gado taki. A wet fu Masra Gado de sondro fowtu. Yere san taki. A wet fu Masra Gado de sondro fowtu. Un no fusutan. Den profeiti fu Gado no e frede noti. Den profeiti fu Gado no e frede noti. I grabu tok. Wi o tyari a wortu kon na doro. I grabu tok. Wi o tyari a wortu kon na doro. Leisi ete, leisi. A buku fu Psalm, hoofdstuk 19, vers 8. Da wet fu Masra de sondro fowtu. A wet fu Masra Gado de sondro fowtu. Efu wan man nanga wan frow trow, a no fowtu. Efu wan man nanga wan frow trow, a no fowtu. Neks no stop. Neks no kari na unu. Neks no stop. Leisi ete, leisi. A buku fu Psalm, hoofdstuk 19, vers 8. Da wet fu Masra de sondro fowtu. Èn a drai da sini kon baka. A drai a don sma san e denki urudu, a e drai en kon baka. Disi na a wet fu taigi unu, un tapu nanga doti fisti dyombo Kerst. Kerst a no fu Gado. A Kerst a no fu Gado. Mi o taki en. I grabu tok. A doti fisti dyombo Kerst a no fu Gado. I grabu tok. Leisi. Da kotoigi fu Masra de fu tru. A meki da don suma kisi sabi. A meki da don suma kisi sabi. Disi un mus si leki wan teken. Na warskow Gado e warskow unu. Warskow Gado e warskow unu. A seni den profeiti fu en kon. I grabu tok. Leisi ete, leisi. A buku fu Psalm, hoofdstuk 19, vers 8. Da wet fu Masra de sondro fowtu. Mi e taigi unu, 25 aidsgevallen per maand. No wan fu den doti fisti dyombo kerki no man sori unu fa un o losi a probleem dati op. Te yu e waka nanga wan lo pikinnengre nanga zwangerschap, dan yu abi wantu bigi lawal e meki pikin nanga den. Ma den man no e teki a frantwortu leki p'pa. Den man no e teki a frantwortu leki p'pa. Ma yu e prakseri taki te yu e teki wan fu den pikin, dan yu a wan man. Dan yu a wan lawal. Efu yu no e teki frantwortu fu trow nanga wan frow. Leisi en baka. Da wet fu Masra de sondro fowtu. Èn a drai da sini kon baka. Da kotoigi fu Masra de fu tru. A meki da don suma kisi sabi. A meki da don suma fu Masra Gado. Efu yu no e hori den komanderi, yu a wan don suma. Efu yu no e hori den komanderi fu Masra Gado, yu a wan don suma. Gi mi sani. 2 Korinte. 2 Korinte. 2 Korinte 10 vers 4. 10 vers 3. 2 Korinte 10 vers 3. Yu de kba? Leisi. A buku fu 2 Korinte, hoofdstuk 10 vers 3. Bikasi alwasi wi waka nanga da skin. Bikasi Gado taki, alwasi wi waka nanga skin. Leisi. Wi no feti na skin fasi. Wi de skin fasi, ma un no e feti nanga skin fasi. Leisi. Bikasi wi feti sani no de fu skin fasi. Leisi. Ma den de makti doro Gado fu hari den tranga kibri presi trowe. Wi e kon feti, wi e kon feti tegen den makti, den hei makti, den dungru makti, san e poti den doti fisti tyobo sani disi. Wi e kon feti tegen den yeye fasi. Wi e kon taigi yu fa taki brada, efu yu e hori a doti fisti tyobo kers, efu yu e hori a doti fisti tyobo kers, yu de ini urudu. Want a no fu Gado. Dati mi e kon taigi yu. Èn taki den Mungo Neisi. San sabi den srefi leki Mungo Neisi. Gado no sabi yu leki Mungo Neisi. Gado sabi yu leki Israel. Who is the king? Who is the king? What color is he? Gado sabi yu leki Israel. Yu bijnaam na Mungo Neisi of blakaman. Dati na san yu kisi ini slavernij. Ma Gado no sabi yu leki Mungo Neisi. Gado no sabi yu leki blakaman. Gado no sabi yu leki Ingi. A sabi yu leki Israel. A sabi yu leki Israel. Èn den Israeliten, den tra nasi e poti den ini sondu, e hori den ini sondu. Leisi doro, leisi. A buku fu 1 Korinte, hoofdstuk 10, vers 3. Bikasi alwasi wi waka nanga skin, wi no feti skin fasi. Bikasi wi feti sani no de skin fasi. Ma den de makti doro Gado fu hari den tranga kibri presi trowe. Wi e kon hari den tranga kibri presi trowe. Fa wi e kon hari den tranga kibri presi trowe? Wi e kon taigi yu. Short Time a no gi getrouwde stellen. Short Time Hotel a no gi wan getrouwde stel. Wan Short Time Hotel na gi wan loman nanga wan uru uma. Yu grabu tok, want wan getrouwde stel no go ini wan Short Time Hotel. Yu grabu tok, wan man san trow nanga en wefi o tan ini en oso. O tan ini en oso nanga en wefi, a o lobi en wefi. Èn a man o hori wan frow nomo. Den hei kibri tori dati wi e kon hari saka kon na gron. Wan fu den tra hei kibri tori na a doti fisti tyobo kerst san wi e firi. A doti fisti moederdag san wi e firi. A doti fisti vaderdag san wi e firi. Want Gado taki, efu yu mus lobi yu mama nanga yu tata ala dei. Yu no mus go kisi wan dei nomo taki yu o lobi yu mama. Want san den man e du? Gi mi sani. Kolosi 2 vers 4. Kolosi 2 vers 4. Mi o sori san den man e du. San den heiden e du. Den sma san e hati Gado nanga den sma san e hati yu. Leisi. A buku fu Kolosi, hoofdstuk 2 vers 4. Mi taki disi sodati no wan suma sa kori un nanga moi wortu. No wan sma no kori unu nanga moi wortu. Zalig uiteinde. A no fu Gado. Gelukkig nieuwjaar a no fu Gado. Omdat den sani de leti na un fesi, ma un no e si. Leisi, leisi baka. A buku fu Kolosi, hoofdstuk 2 vers 4. Mi taki disi sodati no wan suma sa kori un nanga moi wortu. No wan sma no kori un nanga moi wortu. Zalig uiteinde. Gelukkig nieuwjaar. Job 14 vers 4. Zalig uiteinde, gelukkig nieuwjaar. A no fu Gado. Kerstfeest a no fu Gado. Gelukkig nieuwjaar a no fu Gado. Vers 4. Job 14 vers 4. Leisi. A buku fu Job, hoofdstuk 14 vers 4. Suma kan meki wan krin sani komopo fu wan sani disi no de krin? Kerst no de krin. Moederdag no de krin. Den Kresten kerki no de krin. Den Kresten kerki no de krin. Yu grabu tok. Un no meki den man kori unu nanga moi wortu. Ma luku san Gado e taigi unu. are gods, we are kings. We march in faith 'cause we believe we can change the world to what it needs. Stand against our enemies 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. End. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.